chibai ule oral health education a voice of palina kan lo thleng le ta a tun tuma kan zirlai tur hi chu ka cancer oral cancer chungchang ani ang cancer chu enge ti chuan cancer hi nan na dang nen a in ang lova nan na dang hi chu atlang pui thu in anat na thlen tu shik bik a om china cancer dang lam na hi chu cancer shik hanti tur hi a om chuang lovani maro chu chan che rang rang wanga kan taksa cell timur chunga DNA te achia ta wang khan cell pundan kha alo dang lama cell kha lo chia cancer a lo chang thina ni chu chu cancer kan ti chu ani maya zirchian nai na soidan chuan cancer na mipa za a pathum vel hi ka cancer nei an nia cancer na maichia za pahnih vel hi ka cancer nei an ni chuwangin maichia in mipa ten ka cancer an nei na sabi ka ti chuan ka cancer za a som ko chuang hi kumsom li chuang to te a thleng ani ti ani ka cancer alo om chan ni thai chi rang rang a oma pakhat na chuan genetic an tia pianpui timur chat lau wang an tiang chu mi then khata chuan an DNA kha a chema a an DNA chet ma kha chuan cancer a changma an cell kha ka cancer kha an nei ma bik ani tin zu in thin wang te zu huam ti thin wang te entirnan mai zial zu te le vai hlo huam ku va tui huam ku va ai khaini sa da le tuibur ti thin wang te khan cancer kha thleng du a tin halem kan tiang chu hatuam na thalau te le haphel shiamina akianga leile hanni le ti te an a pem kha chuan a pem le a pan kha cancer an lo chang ve thai ani ti chuanin ka cancer zinga a thleng zing ber a tam ber chu lei cancer hi nia lemami hi lei cancer a bok chi nia lem veilama mi hi lem dinglami hi chu a pan chi ani ti chuanin lei cancer hi a thleng zing bera a hlo om ber bok a chan chu leia hian thisen kong atam em a lymphatic vessel an ti mai tui fim chuana po tam em a chu nga tang chuan lei cancer cell te kha taksa mun chi rang ranga khan an vadar mun danga khan an vadar thina ni apani le na chuan lei nuai lama cancer hi nia lemami ang hian apan luai ani pathum le na chuan mui cancer hi nia mui cancer hi chu lem veilamami ang deuh hian khul sor kan ti mai hapis nat na nen zirlai danga kan soi hapis nat na nen khan shet fina ol em a lem ding lamami hi chu ni ina ni saina a em wanga lei ron cancer ani tin ka chunga cancer om le thai thleng zing ber pali na chu dang le hrok cancer dang le hroka cancer om hi ania chu mai ba ka chung mun chi rang ranga cancer hi om thaya lemami ang hian hatuam na shiamina akianga hanni a pema apan khachuan cancer lo chang thaya hetiang hian hai hi biang kianga hanni ron bok avar cancer ani khatiang kan lemami po hai hi mui nuai lam kianga mi cancer ania taksa mun chi rang rang ka chung mun dang danga khan cancer kha om thai thawani ti chuanin cancer hi ka chunga bok le pan dam thai lo a om kha chuan cancer ani thai ti hriat turania chu tiang ani chuan doctor ten an endika an ring hlalani kha chuan chiu hi na kha an chiwa anat lo huna khan chete in an zai tha a kha an endika microscope mangten le thil che rang rang mangten an endika cancer cell a om lo te le MRI mangte pon le mami hi MRI an lalai nia MRI mangte po khan an endik thin ani ka cancer hi en kol dan chi thum oma a chi thum zinga pakhat khat mangin mo pahni in kopin mo a chi thum mang ponemo an en kol thila pakhana chon radiotherapy an tia chu eng zung
eng zung manga cancer ka thi cancer cell ka thi kha nia pani le na chon chemotherapy tia chemo in khai cancer dam doi in thun kha nia pathum na chuan a cancer lai zai thak kha ni katian khan en kol dan chi thuma oma doctorin acha thai ang ber kha acha thai ang ber khan an en kol china ni ti chuanin kan hriat tur chu ka cancer chungchanga kan hriat tur poimo tak tak oma kan hriat tur chu pakhat na chuan ka cancer na zong hi abok vek lova a pan chin a thok thai kan ti to kha chuwang chuan ka chunga hian pan a oma pan dam thai lo a oma chu pan chu ni som aya a omna ni som aya a rei to ani kha chuan cancer ani thai ti hriat tur ani a ha doctor pan vat tur ani ha doctor ten an lo check apanga atul chuan cancer ka chung lam cancer thiam doctor te hne na te khan an refer le thina chu mai ba ka cancer hi a hlau om em thaya a chan chu cancer dang a in ka cancer hi en ko la har em a han zai te pokha a har em bi ka chu wang chuan ka cancer hi adar ma em a ka cancer tam tak hi chu ka cancer ani ti kha kan lo hra thin lovani chu wangin ka cancer adar to nu ti dam thai to lo nu a hian a chau hian hriat ani thina chu wang chuan kan ka chunga hian cancer ni thai pan te bok te le a rong ron var ron dang lam rin hlel thai a omani kha chuan ha doctor pan vat thin turani tin mui nuai lam cancer kha ama kan soi tuangin nisa do thin wang hian a om thai ani ti kha hria ila mui nuai lam cancer hi khua wang chin chi ang te pona ron in chan thaya kha cancer ani thai ani tin zu in zeu thin te le zu in reng te hian ka zu he em te hian ka cancer hian nei du em a in lo te a in a let thuma changa a let kwa aya tamin ka cancer an nei thai na chance kha a sang ani zu rawa po zu chak chi whisky angte kha cancer in chin khan cancer om du bi ka beer le wine te hi zu rawa po beer le wine te hi beer le wine in chin te a in adang zu dang kan tiang chumo zu chak chi zut alcohol tel tamna whisky le thil dang in chin te khan ka cancer kha an nei ma bi ka beer le wang hi chu azia om deuh ti na nia tin mai zial zu mai zu te hian azulo te a in ka cancer nei theina chance an nei sanga azulo te a in alet nga tanga let kwa atamin ka cancer nei theina chance an nei sang ani tin vai hlom huam ni china kan soi khai ni te tuibur le sada thil chi hrang muam ching te po kha a muam lo te a in a let li aya tamin ka cancer nei theina chance an nei sang ani chuwang chuan kan om dan kan nun dana thil chuang tlai tangkai lo kha chu ti lo mai kha a tha a khatiang anga kan in sum thai zuk muam a kan in sum thai ania kan in sum nu puwa cancer kan nei kha chuan kan ni khwa lo wang ani to lova kha chu kan van duai le van nei thil thu ni tuak kan tan in thiam lo na tur om chuang lo vani chuwang chuan ka chung cancer om lo turin zuk muam te hi in sum phramang u tlem thayang berin ni khata zuk muam kan ti don ni pon a tlem thayang berin muamin tiang u a thai chuan i ngayang u ti kha kan in cha du ni e min lo thir saka wangin kalom em ani ka video siama tongkam le thu ziak diklo omte le thil dang
chalo om te kha comment lama ron comment ula advice te kha min ron pe chin ula ti kha ka ngen du chewa mi chen khatin hai advice min ron pe china ka ti dik lo na lai chong kam ka man dik lo na lai te kha min ron siam that sak china kalom em em ani in zawa ya chunga kalome